Joto no phoing kaham. Akhe tini bo aitang bikyamo wo pho phai di, chung Isor ni kautma uchih chung khnalai phi na, bo khorang yamrao dei khe tini chung Isor ni kautma no tini bo phoing aitang bikyamo wo Isor ni kautma bai khe tini chung sa ye khnalai ye. Tini salha salklaumo pho chung jeba samung tang ni skang wo Isor ni kautma chung pore ye chung khnalai na. Are mi chung Isor ni kautma tini chung khnalai naima le, Yarung soimo bsong sung 7 ma, mtang tang 24. Bo no se tini yo chung maisrao khe chung pore na. Akhe phai di chung Isor ni kautma no chung khnalai na. Kaumkhrouh wo soimo toiyong. Abo ni khe Kchusoyang Noho no sa ha, Nung bai nini nouh brouh joto denga wo hahsoing phaisra si di. Tma ong mi, taoh bo nini saoh wo le nung no keha se aini buskang wo brouh thih tongnaiha khe ye ang nuh ou. Jesuh muima abu yama no broi chla khe ye chrosning chrosning ma la nai, akhe muima abu rao no khe broi chla khe ye chroha chroha ma la ruh nai. Nougkha ni tau rao no pho chla broi masning masning ha wo butloi kthang khe laruh yag naima khe di. Tre salsning tong khe ang purthima ni sahka wo watoi sal 40 hor 40 wa ri nai sei. Akhe ang taohmo manoi rangma nangma suh le ang purthima sahka ni skmoih khui nai ha. Are ong khe Noho Kchusoyang je thomo dei khe tang ha. Purthima ni sahka wo toiyong ong phuh wo Noho ni borsi khe 600 ka ha. Abo ni khe Noho bihih bsa rao akhe bini bsa rao ni bihih rao abo toiyong ni baoh ye dinga bsing yo hahsoing pailai ha. Muima abu yama bai abu akhe tau rao bai youngsa kuhsa ha sahka wo manaima joto pho hahpai ha. Broi chla mchro mchro khe ye Noho ni thing thanng ye dinga wo hahsoinglaipai ha, Isor Noho no samo dei. Abo ni sasleing tong khe, toiyong purthima sahka wo ongphai ha. Noho ni borsi 600ma borsi ni talnoima tal ni salsningma sal wo so nougkha ni doka phiao dei ong ye toi bthai bukhau na dei khe pehkhau sa ye purthima ni sahka wo sal 40 hor 40 watoi wa ha. Abo sal wo sóno Noho bai bini bsa rao Sem, Ham, akhe Japhet, akhe bini bihih bai bini bsa rao ni bihih khrouhtham rao pho dinga wo bung bai hahsoinglai ha. Blung ni muima, yak rimo muima akhe youngsa kuhsa ha wo manaima bai tau rao joto jat jat khe jesuh rangma nangma tongnaima rao le chro chro khe Noho song bai dinga wo hahsoinglai ha. Je Isor samo dei khe jesuh rangma nangma le broi chla broi chla khe ye hahsoinglaipai ha. Abo ni khe Kchusoyang Noho no bsing yo khe ye doka phrung ha. Toiyong sal 40 purthima sahka wo tongnang ha. Abo toi tor ye gbau khe dingabu kphungsa ha, akhe ha ni choñha kchu khe kasa ha. Toi tor ye ha ni sahka wo churuh churuh khe kasa ha, akhe abo dinga abo toi ni mku wo kphung ye tong ha. Akhe toi se asuh tor thanngnang mi se, nougkha tola wo jesuh hathái kchu tongnaima rao le lompai ye thanng ha. Abo toiyong tormo se abo hathái rao no lomphi ye se tre muchra sahka wo kaphi ou. Purthima ni sahka wo jesuh rangma nangma tongmo rao le pah thoipai ha. Tau rao, mui rao, ha wo manaima youngsa kuhsa rao, akhe joto brouh rao, hakhoung wo tong ye jesuh kongthai bai rangma lanaima suh le thoipai ha. Hakhoung wo jesuh thang ye tongnaima joto brouh, muima rao, youngsa kuhsa rao akhe nougkha ni tau rao no bung sukhlaipai khui ha. Brao joto no purthima ni sukhlaipai khui yag ha. Noho bai jesuh bung bai dinga wo tongnaima chouh se drao ruhsi ou. Are ong khe, toiyong purthima sahka wo sal 140 tongnang ha. Khe tini yo le chung Isor ni kautma chung joto khnalaimo bosuh nou. Ong khe tini yo chung joto khnalai ha, purthimbi yo Isor ni mkoih yo brouh bai brouh phillai ou, brouh bai brouh khaukchima jeba samung tini yo tanglaimo rao. Akhe abo dei khe se Isor ni mkoih yo hamyama khe no ye thanngmo ni baoh panda wo Isor brouh rao no tma khe naima banang hala hing ye bung choungmo thing dei yo. Tini purthimbi manang ni youngsa kuhsa akhe brouh rangma la ye tongnaima joto suh no le Isor bung smuh ye khui ou. Abo ni bsing deing yo bo bung sba no laruhphi hing khe Noho ni nouhkhong, akhe bini bsa Sem, Ham, Japhet, akhe bini heih, bini bahangyouh song no se Isor bung laruh ou. Abo dei khe tini yo chung khnalai ha, bo khorang yamrao dei khe Isor ni kautma tini yo chung khnamo dei. Jesuh purthimbi yo toima toi dei lom ye, beingtai biaram khaukchimo chini thangmungma wo chini souhphai ye tongphi nang pho, Isor ni thing yo nung tong ha hing khe, hampanda Isor nai se. Hallelujah. Probhu se chung bai tong ou. Akhe bo Probhu ni kauthai tini bo aitambi kiaomo wo tini yo chung chini khaphang bai khe chung khnalaimo dei khe, Isor chung joto no srabo ri nai. Are mi tini phaing le bo suh nou, tre ni sal wo chung Isor ni kautma bai khe uchih chung malai phi nai. Are mi bo Probhu ni kautma bo sasro ni deing yo chung thaiha thaini khnalaimo wo pho chung joto srabo bai Isor ni thing yo chung tongmai nai, Isor chung joto no srabo ri ni thou. Are ong khe bosuh sa no chini somoi no chung mthaoh nai, are mi joto no phaing kaham tei waiha ma se riphi ou. Bo chung Probhu ni kautma thaiha thaini chung sai khnalaimo, chung joto no Isor srabo ri ni thou. Amen.